kali ini saya akan mengajak teman-teman melihat saya mandi ya di pagi hari untuk berangkat kerja nanti ya. Oke, jadi video kali ini video saya mandi aja ya teman-teman. Kita mau mandi dulu ya teman-teman. Yang tidak boleh kelupaan itu kalau kita mandi pagi itu jangan lupa apa gosok gigi ini yang penting ya teman-teman, karena pagi orang udah mau habis. Jangan lupa pakai sabun mandi. Oh iya, teman-teman kalau mandi itu supaya pakai sabun apa ya? Kalau sabun ganja, dan oh iya ini selalu ada ya di kosan saya.
gosok ya, supaya keteknya bersih. Kita gosok. Sekarang kita madunya udah selesai. Sekarang kita ambil anduk ya guys. Oke guys, video mandi pagi kita kali ini cukup sampai di sini ya. Kalau teman-teman suka sama video saya, jangan lupa di like, comment, subscribe, dan share ke media sosial yang kalian pilih. Dan satu lagi, komen di bawah saya buat konten apa lagi. Pokoknya video yang membuat kalian semua happy, senang, dan suka ya. Oke.